Wi rempuk FBR hidup kurang ajar dihajar Jabodetabek kita rebut. Betawi rempuk FBR hidup kurang ajar dihajar Jabodetabek kita rebut. Saya yang mana boleh keluar dari tempat ini karena acara. Amin. Siapa yang gak kenal sama FBR, dia tongkrong kaki aja udah der. Kalau musuh emang pantas dia cari, ada yang jual yang terpaksa dia beli. Ondel-ondel yang jadi lambangnya, kudu kita jaga kelestariannya. Jangan sampai nih kita punya budaya terus hilang kagak tahu juntrungannya. Kudu taat sama agame, karena itu emang udah semboyannya. Kalau ngelangkah baca bismillah, minta restu sama yang maha kuasa. Jangan takut orang mane-mane, karena dia kagak mau kerja sama. Kalau dia pada kagak suke, suruh aja pada minggat ke kampungnya. Biar Betawi yang bangun kota Jakarta, udah makmur kita bagi sampe rate. Jangan lupain bak buat orang susah. Betawi rempuk FBR hidup kurang ajar dihajar Jabodetabek kita rebut. Ondel-ondel yang jadi lambangnya, kudu kita jaga kelestariannya. Jangan sampai nih kita punya budaya terus hilang kagak tahu juntrungannya. Kudu taat sama agame, karena itu emang udah semboyannya. Kalau ngelangkah baca bismillah, minta restu sama yang maha kuasa. Jangan takut orang mane-mane, karena dia nggak mau kerja sama. Kalau dia pada kagak suke, suruh aja pada minggat ke kampungnya. Biar Betawi yang bangun orang Jakarta, udah makmur kita bagi sampe rate. Jangan lupain bak buat orang susah. Betawi rempuk FBR hidup kurang ajar dihajar Jabodetabek kita rebut. Betawi rempuk FBR hidup kurang ajar dihajar Jabodetabek kita rebut. Betawi rempuk FBR hidup kurang ajar dihajar Jabodetabek kita rebut. Betawi rempuk FBR hidup kurang ajar dihajar Jabodetabek kita rebut. Orang nih, ini orang nih. Hah, orang. Hah? Buset deh. Oh, bukan orang dia ya? Betawi rempuk FBR hidup Makanlah biar gemukan dikit ya. dihajar Jabodetabek kita rebut. empuk. FBR hidup kurang ajar, dihajar Jabodetabek kita rebut. Syahrul ummati. Kata baginda Rasul, bulan Rajab adalah bulannya Allah. Bang, ini bulannya Allah. Bulannya Allah. Seluruh bulan juga punya Allah. Tapi Allah kasih kemuliaan pada ini bulan. Beruntung nih gardu pada bulan Rajab bisa didatengin untuk berkumpul dan bermuajahah. Bulan besok bulan Sya'ban di mana di tadi wajib, Mbak? Pondok Petir. Bulan Ramadan. Nah, lu siap-siap bulan Ramadan makanan yang banyak, buka puasa lapar. Siap-siap dah gardu bulan mana nanti. Ya. Bulan Rajab adalah bulannya Allah, bulan penuh maghfirah, bulan penuh ampunan. Kita nggak bisa masuk Ramadan kalau bulan ini nggak hancur dosa kita, agak habis dosa kita, karena bulan Ramadan adalah bulan yang suci. Ya. Makanya Nabi Muhammad ngajarin kita pada bulan Rajab. Yang bangun orang Jakarta, udah makmur kita bagi samerase. Jangan lupain pak buat orang susah. Betawi rempuk, FBR hidup kurang ajar, dihajar Jabodetabek kita rebut. Betawi rempuk, FBR hidup kurang ajar, dihajar Jabodetabek kita rebut. Betawi rempuk, FBR hidup kurang ajar, dihajar Jabodetabek kita rebut. Betawi rempuk, FBR hidup kurang ajar, dihajar Jabodetabek kita rebut.